So, wir san zruck un ham jetzt die 20 Gebiete im Gepäck. Wie ich schun gsacht hab, hab ich des offline gmacht. Moment emal. Wir schauen emal do eina. So, sieht ma's, 20, jetzt hammer nämlich do 20 Holz, 20 Gebiete. Un die gheern uns jetzt, un jetzt kann's endlich weitergeh. Jawohl. Hey, Sweet! What's up? It's time for smoke. All right, let's roll. The Johnson brothers finna take that fat fool down. So, also wir reißen jetzt Smoke en Arsch auf. Hey, I wouldn't get a tattoo. You sure he in East Los Santos? Yeah, right on the edge of Las Flores. Some old apartments and a warehouse. He as good as dead then. I can't believe you bought that same bucket-ass car, man. Hey, if it ain't broke, don't fix it. So this is it, huh? Johnson boys sorting shit out. Yeah. Nervous? Yeah. Me too. Me too. So, do vorn wohnt Smoke irgendwo. Do vorn. Look, I know you down for this, but I gotta go in there alone. What? Smoke played me. Tenpenny played me. They played us all. Yeah, but you right. I was a buster when my family needed me the most. Hey, I let Brian die, man. This one for him. For Moms. And for you, bro. For Grove Street, baby. Yeah, for the Grove, baby. Hey, if you need me, you know where I'll be. For sure. You always been there for me, man. Es gibt viele Wachleute in der Crack-Festung. Es führt nur ein Weg hinein. Moment, des war so schnell. Na ja, gut. Auf jeden Fall müssen mer do eine. Was? Ach, mit dem Panzer. Hol dir den SWAT-Panzer. Wo steht denn der do unten? Ich fahr mit em Radl, glaab ich. Liegt des? Ich nemm die Abkürzung do durch. Es geht schneller. So, Moment emal. Vielleicht so, dass se uns nix sehen. Do hinten rundum. Oh, do werren mer schun widder beschossen. Ramme den Eingang zu Big Smokes Crack-Festung. Achso, dann müssen mer so eine. Hau bloß ab. Was, Stockwerk 1, Sicherheitsbereich. Durch, im vierten Stock ist er. Wir müssen uns da den Weg freischießen. Das kann ja lustig werden. None of you fools can stop me. Oder Westen. Die werden uns wahrscheinlich hinter jeder Ecken auflauern. Gottes Willen. Oh, was tu ich denn jetzt? Moment. Roll him up. I got you. Stay at home. Scheißdreck, jetzt kommen se alle. I got you. Yeah. Ja, weil die blöde Tür da im Weg is. So, jetzt können wir wenigstens in Deckung gehen. Scheiße, das überleben wir nicht. Ich brauch schon wieder Medikit. You think you funny? Oida, die aa noch. Das kann ja. Die werden aber schon weniger, oder? Oder spawnen die noch? Was? Irgendeiner schießt noch. So, gut, da is noch was her. Und wir sind schon ziemlich lädiert. Wo geht's jetzt weiter? Da rein. Das Drogenlabor. Moment einmal. Da schau her, siehst das? Nicht einmal da was übersehen. I'm a punk, am I? Was? Is schon wieder da, ja. Jetzt nicht mehr. Und zum Glück wieder Westen. Das ist die Frage. Was alles auf der anderen Seite ist. Time to die, Carlito. Da haben wir nämlich so einen Herrn. Kommt der außer? You want me to blast? Rechts is keiner. Das mit den Tieren is immer ein bissel blöd. Weil ich hinten davon nix seh. Moment, richtig. You morons! Da is auch einer. Scheißdreck. Ja, wenn ich hämmer datten, kann man schön auch da rein umknallen. You got a death. Check das. That's all you got, cheap fool? Noch einer? Kumm, des war doch net nur einer. Do sind bestimmt noch mehrere. Liegt des? Want me to shoot you as well? Jetzt mach ich nimmer die do. Scheißdreck. You want this to get uglier? Ich kann mich nirgends verstecke. Weil die überall sind. Scheiße, schaffe ma net. Yeah, what you gonna do now, huh? Der is fertig, do hinten noch. Der is fertig. Welcome to America. Der is fertig, gut. Auf dem Radar wird uns ja nix angezeigt, oder? Ich seh zumindest keine. Das is das Blöde, dass ich kann. Da wär's schon fast gscheiter, wenn ma en Cheat hätt. Zum Energie auftanken. Gibt's da hinten was? Scheiße, jetzt kommen's von unten. Warum kommen die jetzt von unten? It's my constitutional right, bitch. Da geht's ja gar net rein. Warum net? Geht's da jetzt net rein? Ach, da hinten vielleicht. Oida, die sticken ganz schön ei. Wir sind auch schon ziemlich im Arsch. Oh, Gott sei Dank. Das is gut. Ich glaub, damals hab ich das net mit. Also ohne Cheats hab ich das damals net durchgespielt. So, die Ballas Lounge. Und zwar im dritten Stockwerk.